Не рвылбоны царды донарӕхыл афтӕ сахуыр стӕм, ӕмӕ йыл фылдӕр хатт куыд ӕмбӕлы, ахӕм аргъ нӕ фӕкӕнӕм. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕг дӕр ӕнӕдонӕй чи аззайы, уый йӕ уайтагъддӕр бамбары. Ӕнӕдонӕй цард нӕй. Абон дунейы бӕрӕг кӕнынц доны ӕвӕрӕнты бон. Не ргом ӕм аздахдзыстӕм мах дӕр. Хъыгагӕн, сыгъдӕг доны гуырӕнтӕ къаддӕр кӕнынц. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ зӕххы къорийыл цы дӕттӕ ис, уыдонӕй нуазынӕн бӕззы ӕрмӕстдӕр сӕ 1%. Дыууӕ та сты цъитидӕттӕ. Уый иу фарста. Иннӕ та доны хивӕнд митӕй куыд хъахъхъӕд стӕм. Мартъийы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, майы мӕйӕ та Суанг сусӕны мӕйы онг Цӕгат Ирыстоны тӕссаг вӕййы донивылдтытӕй. Ӕрдзон фӕзындтӕй куыд хъахъхъӕд стӕм, ууыл ныхас кӕндзыстӕм а-изӕр. Программӕйы дыккаг хайы та хуыздӕр базонгӕ уыдзыстӕм зындгонд композитор, музыкалон фольклор ӕмбырдгӕнӕг ӕмӕ иртасӕг, дирижер ӕмӕ ахуыргӕнӕг Галаты Барисы царды хабӕрттимӕ. Гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй нӕ программӕйы фыццаг хайыл ныхас кӕндзыстӕм доныл. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, йӕ хивӕнд митӕй куыд хъахъхъӕдыстӕм ӕмӕ цас сыгъдӕг у нӕ алыварс цы дӕттӕ ис, уый. Не студийы уазджытӕ та сты Хъесаты Сталбег, Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, Гатеты Таймураз, Алагиры районы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады хицау ӕмӕ Елойты Алымбег, Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕй бамбӕрстат, нӕ ныхас сӕр цӕуыл уыдзӕн, уый. Ӕмӕ иугӕр фыццаградон тас уый у, ӕмӕ тагъд бирӕ рӕстӕг ӕм нал баззади, райдайдзӕн донивылдтытӕй тӕссаг рӕстӕг, уӕд мӕ фыццаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕн Алагиры районмӕ. Уымӕн ӕмӕ хорз хъуыды кӕнӕм Суададжы бирӕ азты, бирӕ азты размӕ дӕр ма дӕс азы цыдӕр ыл цӕуы, нӕ? Цы донивылд ӕрцыди, Црауы хидтӕ куыд ахаста, стӕй ма бирӕ районтӕ. Дыууӕ ми дыккӕгӕм аз. Дыккӕгӕм аз. Дыууын азы рацыди. Раивылд, дӕтты раивылд. Уый уыдис, афтӕ зыны, цыма хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ уыцы нывтӕ ныр дӕр ма цӕстытыл уайынц. Ӕмӕ уый хъуыдыгӕнгӕ сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайут ӕдас цардыл. Ныртӕккӕ уӕ цӕугӕдӕттӕ цы уавӕрты сты ӕмӕ куыд хъахъхъӕнӕм цӕрджыты? Ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, доны уавӕр нырма уал уымӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йӕ афон нӕма уыд тӕрккъӕвдатӕн, фӕлӕ ӕртӕккӕ сӕ уавӕр хорз у, дон цӕуӕн, донӕн йӕ цӕуӕн уавӕртӕ. Ӕз ацы бынаты, мӕнӕ цы бынат кусын, уыцы бынат авдмӕ ссӕдз аз кусын, мӕ авдмӕ ссӕдз азмӕ ӕз хъуыды кӕнын, тыхджындӕр дон раивылдта, тыхджындӕр къӕвдауарӕнтӕ уыдис. Дыууӕ мины дыккӕгӕм аз? Дыууӕ, уый се ппӕтӕй тыхджындӕр дон раивылд уыди, фӕлӕ тынгдӕр ивылдтытӕ махмӕ, Ералагиры районы вӕййы хурхӕтӕн мӕй. Ер хурхӕтӕнмӕ йӕ фӕстӕдӕр ӕз ницавӕр ӕвирхъау цаутӕ хъуыды кӕнын. Куыст та нӕм цы цӕуы? Ис нӕм министрад, республикӕйы ӕрдзон министрад. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ уыдонӕн у уый сӕ куыст. Дон цӕуӕн ныссыгъдӕг кӕнын, йӕ былгӕрӕттӕ йын донӕн ныффидар кӕнын дурӕй, Кӕнӕ та фӕарфдӕр кӕнын, нӕ? Ну, фӕарфдӕр кӕнын, ныссыгъдӕг кӕнын. Ну, фӕарфдӕр кӕнын, уый хорз хабар нӕу. Фыццаг тӕрккъӕвда куыддӕр рауара, афтӕ йӕ ну, дон ӕмрӕстытӕ йӕ кӕны. Йе ппӕты хуыздӕр куыстӕуы бетон, йӕ былгӕрӕттӕ йын скӕн, йе та дурӕй, дынджыр дуртӕ дзы сывӕрын, ну, кӕрӕдзиуыл сӕ бабӕттын, тросӕй сӕ бабӕттынц. Йе ацы аз Алагиры районы уыдзӕни ӕртӕ хъӕуы, ӕртӕ доны куыст. Иу дзы у Фыййагдоны, Фыййагдонӕн йӕ дон Дзуарыхъӕуы. Дыккаг кусдзысты, ома мӕнӕ уырыссаг ӕвзагы капитальный куыст кӕм ӕрцӕудзӕни, уыдон уыдзысты Йосыртӕ доны. Дыккаг Суадагдон. Хидӕй дӕлӕмӕ Алагирӕй горӕтмӕ цы фӕндаг и, уымӕн куы бахӕццӕ уай Садагмӕ, уӕд йӕ дӕллаг фарс, о, йӕ цӕгат фарс. Ер стӕй Ногхъӕуы хайдон, зӕгъгӕ, уым дӕр тӕссаг у дон раивылӕны. Мӕ дзы ацы аз ӕрцӕудзӕни иттӕг хорз куыстытӕ. Фидаргӕнӕн куыстытӕ. Ома ныртӕккӕ цы дӕттӕ ранымадтай, уыдон ӕппӕтӕй тӕссагдӕрыл нымад сты? Ӕппӕтӕй тӕссагдӕр нымаддӕр сты, мӕ ма нӕм ӕртӕ ахӕм тӕссаг уавӕр цы рӕттӕй ахӕмтӕ ис. Дыууӕ дзы Алагиры, иу уӕлӕ Мусджы дон, уый уӕлӕ кӕми машинӕтӕ лӕууӕн автостанци кӕми, уыцы дон, стӕй уӕртӕ йӕ хурныгуылӕн фарс нӕ музыка хины, иуӕм дӕр сраудон кӕлы, иуӕй мӕ срауӕн йӕхи хылфы змисджын, зӕгъгӕ. Ну, ацы аз ныффыстам фыстӕг ӕрдзон министрадмӕ, кӕд дзы иуӕм дӕр исты куыстытӕ, кӕд сыгъдӕггонд уӕддӕр ӕрцӕуиккой. Ну, афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ цӕмӕй дзы мӕнӕ былгӕрӕттӕ ныффидар кӕной, ахӕм куысты кой дзы нӕй, уымӕн программӕ дӕр хъӕуы, цыдӕр хабӕрттӕ. Мӕскуы хцайы фӕрӕзтӕ куы нӕ радта, уӕд уым ахӕм куыстытӕ нӕ. Фӕлӕ дзы уӕддӕр хуымӕтӕг мӕнӕ сыгъдӕггонд куы рцӕуа дон цӕуӕн, уӕд уый дӕр хорз уыдзӕнис. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы та ӕрдӕбонӕй загътам, нӕ хурхӕтӕны мӕйы дӕр, стӕй сусӕны мӕй дӕр цъититӕ тайын куы райдайынц, зӕрдӕвӕрӕны мӕй афтӕ сфидар и къӕлиндармӕ гӕсгӕ ӕмӕ къӕвдаджын вӕййы, уӕд дӕттӕ абухын райдайынц. Сымах ӕдас стут? Махмӕ дӕр мӕнӕ Таймураз куыд загъта, уыцы куысты лӕмбынӕг бӕстон ӕрбадтыстӕм, ӕркастыстӕм, цы куысттӕ бакӕнын хъӕуы, цы фарстатӕ алыг кӕнын хъӕуы, уыцы донивылдты размӕ. Скодтам къамис, ӕрзылдыстӕм ӕппӕт дӕттыл дӕр, алы бӕлгӕрӕтты дӕр уыдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы саразинаг былгӕрӕттӕ, кӕцытӕ сфидар кӕнын хъӕуы, кӕцытӕ гыцъыл фарон донивылдты рӕстӕг бахъыгдардта ӕмӕ сӕ бакусын хъӕуы. Фӕлӕ иумиагӕй афтӕ куы райсӕм абон бон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Нарты хъӕумӕ йӕ зӕрдӕхсайгӕ у, Фыййаджы был дон Ёлты цӕуы мӕ кӕд Рассветы мӕ Фыййаджыбылы хъӕуты хсӕн хорз скодтой былгӕрӕттӕ, сбетон кодтой, уӕд Нарты хъӕумӕ тӕссаг у дон бакӕлынӕй. Мӕ ма цы фарста, Тхемына Таймураз куы загъта, мах дӕр ныффыстам фыстӕг ӕрдзы министрадмӕ, фӕлӕ куыст кӕд райдайдзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕма у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы аз... Уый дӕр та министрадӕй аразгӕ у, Ацы аз мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рауадзӕн ис, фӕлӕ кӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕджы бахауид Ӕмӕ уӕд афӕрсон, гыццыл фӕстӕдӕр ма уыцы фарстайыл ӕрдзурдзыстӕм, фӕлӕ иугӕр тӕккӕ бетон къӕйтты кой рацыди, уӕд уӕ афӕрсон. Уыцы бетон къӕйттӕ цал азы фаг кӕнынц? Доны былгӕрӕттыл кӕй сфидар кӕнӕм? Донбылгӕрӕттӕ куы мӕнӕ капитальный куыст кӕнынц куы байдайынц, уӕд цӕмӕй донбылгӕроны скъахынц кӕрӕттӕ, мӕ арф ауадзын хъӕуы дыууӕ метры уӕлӕмӕ, цӕмӕй йӕ бынтӕй ма хӕра, куы ахӕра, уӕд уже къӕйдӕр раласы мӕ фӕбынӕй кӕны мӕ хуыры бын фӕвӕййы. Фӕлӕ лӕмбынӕг куы бакусынц мӕ зӕрдиагӕй уыцы куыст куы бакӕнынц, кӕрӕдзиуыл куы ныххӕцын кӕнынц, уӕд дӕргъвӕтин рӕстӕг уже хъахъхъӕд цӕуы. Иу цас, фондз, ӕхсӕз, дӕс? Фылдӕр, фылдӕр. Фылдӕр? Советон Цӕдисӕй дӕр ма ахӕмтӕ ис. 20 азы онг мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ӕфхӕрд ма рцӕуӕд, тынг тыхджын ивылдтӕ ма дӕр 20 азы фӕлӕудзысты, нӕ? Ерма уӕдӕ Кировы районы дӕр афӕрсон, стӕй та мӕм ноджыдӕр радгай фарста уыдзӕн. Сымахмӕ цадтӕ дӕр ис, нӕ? Цӕугӕдӕттӕ дӕр уӕм ис. Куыд сыгъдӕг сты ӕмӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц сӕ былгӕрӕттӕ? Ис нӕм, цадтӕ нӕм уыйас нӕй, фӕлӕ нӕм дӕттӕ ис, кӕлы нӕм районы уылты Терк, се нӕм ис Камбилеевкӕ, кӕцы Даргъ ӕмӕ Кӕрдзыны кӕлой, се нӕм ис Урух, кӕцы Змейкӕ кӕрӕтты кӕлой, стӕй та нӕм уӕд ис ма река Змейкӕ, уый дӕр цӕуы дыууӕ хъӕубӕстыл, Иран ӕмӕ Змейкӕйы хъӕубӕстыл. Сыгъдӕг тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд сыгъдӕг сыл тынг архайӕм. Ир фарон дӕр куы райсӕм фарон аз, уӕд фарон иу ӕртӕ хатты сымбырд кодтам адӕм, иу ӕртӕ хатты зылдыстӕм былтыл, донӕн йӕхи хуылфыты, фӕсыгъдӕгтӕ сӕ кодтам. Фӕлӕ абон уӕддӕр дзы ис фарстатӕ, Ерманова йӕхӕдӕг куыд загъта, дӕ бон Салбек куыд загъта, афтӕ. Сыгъдӕгдзинадыл архайӕм, фӕлӕ дзы ӕндӕр фарстатӕ ис, сыгъдӕгкӕнындзинад, сыгъдӕгкӕнындзинад, мӕнӕ куыд загътай, Салбек, йӕ бын бындӕр кӕнӕм, зӕгъгӕ, цӕмӕй фӕйнӕрдӕм акӕла. Уыдис нын дыууӕ азы размӕ афтӕ, что Ираны иу дыууӕ хӕдзармӕ дон бакалдис. Уӕддӕр нӕ? Мӕ бакалдис. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ ӕрӕвӕрӕм, куыд зӕгъынц, мӕнӕ мӕ коллегӕтӕ афтӕ. Фӕлӕ абоны онг нырма змӕлды хабар ницыма ис. Йе уыцы дӕттӕ кӕй загътон, уыдон куы райсӕм, уӕд ӕртӕккӕ фарста ратат, ныртӕккӕ Салбегмӕ цас лӕуынзӕгӕ. Ерманы Теркы дыууӕ фарсы Елхоты мӕ Змейкӕ чи хъахъхъӕны, уыцы дамбӕтӕ конд сты 1956 азы, ӕвдӕм азы, уыцы азты. Ерудермӕ лӕууынц нӕ, фӕлӕ абон уже бирӕ рӕтты Змейкӕйы рдыгӕй фарс дӕр Елхоты рдыгӕй фарс дӕр уже фарстӕ лӕууы, ног кӕны кой нӕ кӕнын, фӕлӕ капиталон ремонт кӕй кӕны хъӕуы. Мӕн дзы астӕу цы арматурӕтӕ вӕрди, уже уыдонӕн бахӕццӕ иуӕй рӕтты, ӕмӕ уый разындис, ну это уже уый уже зӕгъы уыцы фарста, что кӕнинаг сты кӕй сты уже уый. Елхоты нӕм, Елхоты бацӕуӕны рахизгӕ фарс мӕнӕ главный автоцадӕн сиу, йом 1000 метры ма 200 метры, уым дамбӕ уыдис рагӕй дӕр, земляной дамбӕ уыди. Ӕмӕ абон дӕр уызӕн ӕвзӕр ис ӕмӕ ногӕй кӕнинаг у. Ӕмӕ уымӕн дӕр скодтам гӕххӕттӕ, проектно-сметный документаци зӕгъӕм, алцыдӕр конд ын ис. Дыууӕ азы размӕ мӕнӕ куыд загъта ӕрдӕбон министрадмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты. Дыууӕ азы лӕууынц, фӕлӕ дзы змӕлд нӕма и. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уӕ зӕрдӕ ӕртӕккӕ искӕцы цӕугӕдонмӕ хсайы? Уыцы Теркмӕ не хсайы нӕ зӕрдӕ. Мӕ зӕрдӕ тынг не хсайы йедмӕ дӕр цины Камилевкӕмӕ. Фӕлӕ нӕм Ставдурты хъӕуы кӕрӕтты цӕуы хъӕуы кӕрӕтты зӕгъын зӕгъын, фӕлӕ сӕ мӕнӕ пастбищӕтӕ чи сты, хъӕуы фос пастбищӕтӕ, уыдоныл цӕуы Урухы дон сӕ кӕрӕтты. Ӕмӕ ацы фӕстаг цыппар-фондз азмӕ бахордта уже 40 гектарӕй фылдӕр пастбищӕтӕ. Йӕ хур разынди. Бирӕ хатты быртам фарста, уыцы фарста, уӕлдӕр чи кӕна хъуамӕ уыцы хабӕрттӕ уыцы министрады размӕ. Ӕмӕ ӕрцӕуынц, комисси скӕнынц, ӕрцӕуынц, фенӕм ӕй, акттӕ скӕнӕм, мӕ та уал у хабар баззайы. Йемӕ раджы уыдис по видеоконференц-связи фӕзӕгъӕм афтӕ, Кокоевимӕ. Прием граждан. Мӕ та уым дӕр уыцы фарста радта хъӕуы хицау хъӕуы ма цалдӕр адӕймагимӕ та уыцы фарста радтой. Мӕ та фӕстӕмӕ загътой, ӕркӕсджын уыцы фарстамӕ. Мӕ цал азы кӕнут уыцы куыст? Зӕххытӕ цал азы хӕры дон? Уже иу фондз-ӕхсӕз азы. Иу фондз азы. Ӕмӕ йӕ афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ цал метры бахордта? Свобод, Донвӕдӕй. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд вӕццӕн ӕрбацыдис уже иу 50-60 метров афтӕ Ома кӕсут ма цас зӕхх фесӕфта. Дӕргъвӕтин, дӕргъвӕтин расстояние. Ӕмӕ уыйас хӕры. В общем, афтӕ куы райсом бӕцӕн иу авд гектары афӕдзмӕ хӕры. Ӕмӕ фарстатӕ лӕууы афтӕ. Уыцы Афтӕмӕй та уыцы зӕххытӕ пайда уыдысты, нӕ? Пайда хъӕуы фосӕн сӕхизӕнтӕ уыдысты. Ӕмӕ мын зӕгъынц афтӕ, ердӕм афтӕ куы аид, что мӕнӕ хъӕуыл тас у зӕгъгӕ, уӕд уыцы фарста сразу скӕниккам. Ацы аз нӕ, фӕлӕ ног азмӕ скӕниккам. Фӕлӕ тӕккӕ уыцы министрад фарстатӕ вӕры афтӕ, махӕн афтӕ зӕгъынц, что хъӕуӕн тас куы уа, адӕмӕн тас куы уа, уӕд фыццагдӕр уыцы фарстатӕ кӕны. Стӕй уӕд ахӕм фарстатӕ кӕнынц чемригӕ. Мах дӕр мӕ хъуамӕ кӕсӕм, что кӕддӕр махмӕ дӕр уыцы рад ӕрбахӕццӕ уыдзӕни, уыцы хъӕубӕстӕй дӕр уыцы куыстӕй бакӕндзыстӕм. Мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, абоны программӕйы фӕстӕ сымахмӕ уе ргом кӕй раздахдзысты, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ, зӕгъӕм, зӕхх тӕригъӕд кӕсы. Уымӕн ӕмӕ Уымӕн ӕмӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, афӕдзмӕ аст гектары бахӕры зӕхх, уӕд уыцы аст гектары фосӕн дзӕвгар пайда уыдаиккой. Уый иу фарста, ӕмӕ кӕмӕ хауы, уыдон ӕм се ргом куы раздахиккой, уый мӕ тынг фӕнды. Иннӕ фарст та уый, ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъут, бетон къӕйттӕ куы сфидар кӕнӕм, уӕд дыууын, ӕртын, фӕндзай аз дӕр фӕлӕудзысты. Уӕд, чи зоны, ӕмӕ зонд нӕ кӕрды, фӕлӕ уӕд алы аз уыйбӕрц кӕнинаг былгӕрӕттӕ цӕмӕн разыны? Дон афтӕ бахӕры зӕххытӕ, ӕви кӕмдӕр ратон ӕмӕ кӕнинаг фӕвӕййынц, ӕви хорз конд нӕ уыдысты? Куыд уӕм кӕсы, Сталбег? Уымӕ ӕвдай бахар кӕнут. 70 азы куы фӕлӕууа, уый ӕвӕццӕгӕн ӕрдӕбон Сталбеги куы загъта, уже уый дзӕвгар рӕстӕг у, дзӕбӕх рӕстӕг у. Ӕмӕ 70 азы чи лӕууа, ахӕмтӕ нӕм и? Уымӕ ӕз загътон, 1956 азы Елхоты дамбӕтӕ практически хосы рӕстӕг куы Елхот чи хъахъхъӕны, уыдон, Змейкӕ чи хъахъхъӕны, уыдон. Ӕмӕ цӕуылнӕ хӕссӕм куыстытыл? Нӕ йӕ зонын, алы аз дӕр уыйбӕрц бирӕ кӕнинаг и? Кӕнинаг бирӕ ис, стӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ дон фӕд аивы кӕцыдӕр рӕтты. Мӕнӕ куыд загъта, куы бахӕры, кӕм нӕй бетонный уым. Куы бахӕр, уӕд уже фӕфалдӕр вӕййы. Ахӕм бынӕттӕ ис ӕртӕккӕ республикӕйы дӕттымӕ, иу былӕй иннӕ былмӕ, иу километр бӕрц дӕрддзӕг сты кӕрӕдзимӕ дыууӕ былы. Уый тыххӕй мӕ дон йӕ бынат ивы, куы иуырдыгӕм кӕлы, куы иннӕрдӕм акӕлы мӕ уымӕ гӕсгӕ уымӕн та мӕнӕ уырыссагау фӕзынынц, руслорегулировочный куыстытӕ куы нӕ цӕуой, уӕд хӕргӕ кӕны саумӕр зӕхх аласы, куы раивыл, уӕд мӕ та йӕ бынат аивы. Ӕмӕ уый раиртасӕн нӕ вӕййы? Раиртасӕн нӕ ис, фӕлӕ сыл куыстытыл хӕсгӕ нӕ кӕнынц, фӕццӕгӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ мӕнӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд абонмӕ цы бакуыстой, уавӕртӕ дӕр бынтон хорз нӕ уыдысты. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы фӕрӕзтӕй дӕр кадавар уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕт куыст дӕр не ххӕссыдысты, стӕй афтӕ хатӕн куыд ныхас кӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ Ис ма мӕм ахӕм фарста. Сымах уӕддӕр уыцы хъуыддаг хуыздӕр зонут. Ныртӕккӕ мӕнӕ цы уавӕрты стӕм, уый не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ? Иуӕй нӕ низ бахъыгдардта, иннӕрдыгӕй ма ныртӕккӕ дунейы цы хабӕрттӕ цӕуынц, уыдон. Ӕмӕ ныртӕккӕ хъуамӕ алцӕуыл дӕр нӕхӕдӕг ӕххӕссӕм. Ӕз ма йӕ кӕд хъуыды кӕнын, уӕд алы районы дӕр уыдис куыстуӕттӕ ӕмӕ чи змисы куыст кодта, чи хуыр кодта, чи мӕ цавӕрдӕр бетон къӕйтӕ арӕзта ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йе рзӕгъӕм ныртӕккӕ никӕцӕй ӕххуыс ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Нӕхи бон у уыцы бетон къӕйтӕй нӕхи сифтонг кӕнын республикӕйы. Бахъуыди, зӕгъгӕ, уӕд. Ирон бынтон иронау ӕвӕццӕн хорз нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ зӕгъдзӕн афтӕ. Ӕртӕккӕ мах район кӕсӕм, афтӕ ӕнхъӕлдӕн Алагиры дӕр афтӕ у, Ӕрыдон дӕр афтӕ у. Махӕн мӕнӕ соцлитфевзаг куы райсӕм, уӕд уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ полномочитӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, нӕ, уыцы куыстытӕ кӕнын махӕн нӕ бон нӕу. Махӕн нӕ бюджеттӕ куы райсӕм, уӕд бюджетӕн нӕм иу капек дӕр на гражданскую оборону, мӕнӕ куыд загъта Таймураз афтӕ, цы статья нывӕрд ис ӕхца, исты ахӕм хабар куы рцӕуа, уӕд цӕмӕй фыццаг, о, фыццаг, фыццаг капеччытӕ уал уыдзысты хотя бы цӕмӕй райдиам уый. Фӕлӕ цӕмӕй ӕртӕккӕ донӕн йӕ ног глубитины куыстӕ кӕнӕм, цӕмӕй дамбӕтӕ скӕнӕм, цӕмӕй дӕр уыдон вӕййынц уже отличение, естественно, станут. Ома афтӕ уайы, цалынмӕ арв нӕ ныннӕра, уӕдмӕ сабырӕй бадӕм, стӕй та Хуыцау Мах сабырӕй нӕ бадӕм. Ӕз куыд ӕмбарын, Салбег дӕр, Симон Таймураз дӕр, алы район дӕр фарстатӕ ӕвӕры. Фарстатӕ ӕвӕры, кӕм дамбӕ ӕвзӕр у, кӕм дамбӕ кӕнинаг и, кӕм ног глубитины куыстытӕ кӕнын хъӕуы, ӕндӕр фарстатӕ. Сыгъдӕгдзинад, о, уый махмӕ хауы. Ныссыгъдӕг кӕн, рацу, адӕмы сыстын кӕ, рацу, ныссыгъдӕг кӕ, донбылтӕ уой, донӕн йӕхи хуылфы, цӕмӕй дзы, допустим, къалиутӕ, къалиутӕ фӕлӕ Бӕлӕстӕ сын афтӕ у. Фӕлӕ иннӕтӕ дарддӕр ӕвналын районтӕн сӕ бон нӕу. Уыдӕттӕ, уыдӕттӕ бон куыд загъта Таймураз, мах дӕр уыцы хидбынты ӕхсӕз хид нӕм ис, се ппӕт дӕр ныссыгъдӕг кодтам. Второй число нӕм уыди мах дӕр заседание комиссии, мостан сын рӕстӕг радтам. Абон ма знон сыл азылдтам, фӕстӕмӕ цы заданитӕ сын радтам, сыгъдӕг кӕнут уыцы хидбын дӕр уыдон уже сыгъдӕггонд ӕрцыдысты. Фӕлӕ дарддӕр сын бавналын, уый махӕн нӕ бон нӕу. Уыцы хъуыды дарддӕр ахӕццӕ кӕнынӕн загътай 135 федералон закъоны, кӕд ма раст хъуыды кӕнын, уӕд. Фӕлӕ мӕ уӕ хъуыды фӕнды базонын, куыд хуыздӕр у, цӕмӕй уын фылдӕр бартӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой? Ӕви уӕддӕр иу ведомство, иу организацийы къухы куы уой алы фарстатӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый барӕй конд куы цӕуой хъуыддӕгтӕ, уый хуыздӕр у? Куыд уӕм кӕсы, куыд растдӕр ӕмӕ хуыздӕр у, Таймураз? Махӕн сӕ никуы ратдзысты. Иууылдӕр дӕттӕ чи сты, мӕнӕ кӕмфӕндӕр куы кӕлой Уӕрӕсейы, уыдон сты федералонты. Иууылдӕр. Фӕлӕ кӕцытӕ кӕлынц иу субъекты, Мӕнӕ зӕгъӕм Ирыстоны, мӕнӕ махӕн нӕ районы нӕ дӕттӕ иууылдӕр афтиддӕр Ирыстоны кӕлынц. Дарддӕр нӕ хӕццӕ кӕнынц. Кӕм Теркмӕ хауынц цыдӕртӕ. Уыдон та сты субъекты хабӕрттӕ. Мӕ субъект закъон уынаффӕ рахаста, мӕнӕ мах субъект. Ирыстон рахаста 16 азы 40 йӕ номыр, 16 нымӕц, ӕртхъирӕн мӕй, уырыссагау йӕ зӕгъдзӕн постановление правительства Республики Северная Осетия Алания об утверждении положения Министерства природных ресурсов. Моем ис ӕстӕймаг пункт уырыссагауӕй зӕгъон, иннӕ пункт нӕ зон, нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ стӕймаг пункт чи у, уый афтӕ зӕгъы. Мӕнӕ гидротехнический, мӕнӕ былгӕрӕттӕ, дамбӕтӕ чи сты, нӕ, бетоны дамбӕтӕ, уыдон хынынц гидротехнические сооружения. Мӕ сӕ цалцӕг дӕр, сӕ аразын дӕр, ногтӕ аразын, сӕ цалцӕг, Сӕ списани дӕр чи у, нӕ, уыдон иууылдӕр хауынц ӕрдзон министрадмӕ. Министрадмӕ. О, ахӕм уынаффӕ Ирыстон рахаста. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, сымахӕн куы раттиккой уыцы бартӕ, уӕд ахӕссиккат Стамбек? На, Уый бӕсты районтӕм нӕй, фӕлӕ республикӕ мӕнӕ Таймураз куыд зӕгъы, уыцы куыст кӕна, уӕд махӕй аразгӕ цы уа, бакусынмӕ районтӕ сӕ фарсмӕ балӕудзысты, баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй сӕ бон уымӕй. Фӕлӕ Фӕлӕ кӕрӕй-кӕронмӕ уыцы куыст кӕнын бон нӕ бауид. Махӕн ӕй кӕрӕй-кӕронмӕ нӕ бауыдзӕн, уый бӕрц фӕрӕзтӕ районмӕ нӕ уыдзӕнис. Абон нӕ ныхасы темӕ куы взӕрстам, уӕд уый дӕр уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уӕддӕр уалдзӕг, кӕд мити уары уынджы, уӕддӕр уалдзӕг йӕ тӕмӕны бацыди къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ иннӕмӕй райдайдзӕн хуымгӕнӕны мӕй, стӕй дарддӕр куыстытӕ цӕудзысты, ӕмӕ адӕм тыхсынц, миййаг та исты куы рцӕуа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ныхас сӕр дӕр уымӕн сӕвзӕрди. Ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр аныхас кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды иу ӕрмӕгмӕ бакӕсын, систа йӕ ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ, ӕмӕ Ктра уый та йе ргом цӕмӕ аздӕхта, ӕмӕ мӕм кӕронбӕттӕны иу цалдӕр хъуыдиадмӕ фарстайы цымыдисаг фӕкастысты. Табуафси. Фарон Алагиры цӕрджытӕ Цыраудоны былгӕроны иу хай быронӕй ныссыгъдӕг кодтой ӕмӕ дзы сӕхицӕн гыццыл парк сарӕзтой. Ам сӕ уды дзӕбӕхӕн сӕ рӕстӕг фервитынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Фӕлӕ цӕрджытӕ мӕты бацыдысты. Сӕхицӕн фӕлладуадзӕн бынат сарӕзтой, фӕлӕ сын ӕй дон куы аласа, уымӕй тӕссаг у. Ацы аз бирӕ мит рауарди хохы. Ӕмӕ уый тайын куы байдайа, къӕвдабӕттӕ йӕ уӕд тынг раивылы. Цыраудон нарӕг ӕмӕ тӕнӕг дон у. Фылдӕр хатт адӕймагӕн йӕ уӕрджытӕм дӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Фӕлӕ цалдӕр хатты ӕвдисӕн уыдыстӕм, къӕвдаты рӕстӕг былтӕй куыд ракӕлы, уымӕн. Уӕд дон ничи ӕмӕ ницуал бауромы, ӕмӕ бӕстӕ йӕ разӕй ахӕссы. Афтӕ раивылы мӕ, мӕнӕ ам кӕройнаг уынджы цӕрджытӕ уый размӕ сӕ дзаумӕттӕ дӕр ма рымбырд кодтой ӕмӕ ацыдысты, кӕм сӕ нӕ бахъыгдара дон, ахӕм ранмӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фарон былгӕрӕттӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ раны сфидар кодтой, фӕлӕ уый цас фӕзуат бахъахъхъӕндзӕн ӕмӕ цал азы фаг у? Ӕмбарӕм ӕй, дамбӕ кӕнынӕн бирӕ фадат кӕй хъӕуы, бирӕ хца кӕй хъӕуы, уый. Фӕлӕ ӕппӕт хуыздӕр уаид йӕ скӕнын кирпичныйы райдайӕнӕй суанг мӕнӕ Црауы хъӕуы кӕронмӕ. Йе уӕд лӕугӕ дӕр бирӕ фӕкӕнид ӕмӕ хӕдзӕрттӕн дӕр тӕссаг нӕ уаид. Суададжы дон дӕр фыццаг бакастӕй Цраудонӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Хиды бынӕй куы ныккӕсай, уӕд уыцы сабырӕй фӕкӕлы. Адӕймаг ӕй йӕхи цӕстӕй куы нӕ фена, уӕд ӕй нӕ бауырндзӕн, тыхджын ӕмӕ дӕргъвӕтин къӕвдаты рӕстӕг дон хиды сӕрты кӕй фӕкӕлы, уый. Ӕппӕты тынгдӕр ивылд нӕм уыди дӕсӕм аз. 2010 аз. Мӕ афтӕ ахӕм ивылд ракодта, ахӕм бирӕ хӕдзӕртты, цӕхӕрадӕттӕ, бирӕ, бирӕ фыдбылызтӕ ӕрхаста. Цалдӕр азы размӕ хъӕуы астӕу цы дон кӕлы, уымӕн йе рдӕг бетон къӕйтӕй сфидар кодтой. Ууыл куыстытӕ ныллӕууыдысты. Республикӕйы хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фидӕны азы куыстыты номхыгъдмӕ бахастой. Фӕлӕ хъӕуы цӕрджыты иу хай тыхсы, ивылдтыты рӕстӕг дамбӕмӕ куы нӕ фӕлӕууой, уымӕй. Уӕд доны цӕф уыдоныл ӕрцӕудзӕн. Стӕй ивгъуыд рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй доны хивӕнд митӕ ӕмӕ йӕ тых ӕххӕстӕй банкъардзысты. Уӕд ма-иу дон куы раивылди, уӕд-иу уынгтыл апырх и. Ну, цалынджы дзы-иу алы-иу се хъӕуы сӕр ратыдта, ӕмӕ-иу ныппырх и уынгтыл. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куы раивыла, уӕд мӕнӕ дӕле цы хъӕу и, ну хъӕу дыууӕ дих у, Йосы хъӕу аласдзӕни. Уӕд куыд раивылди, афтӕ куы раивыла, уӕд, уӕд ма нӕ зонын, цытӕ дзы рцӕудзӕни, уый. Адӕмӕн сӕ бон ӕрдзимӕ тох кӕнын нӕу, фӕлӕ ӕнӕ паддзахады ӕххуысӕй сӕхи нӕ бахъахъхъӕндзысты. Ӕрмӕст иу фиппаинаг: кӕд адӕмы бон ӕнхъӕлмӕ кӕсын у, уӕд ӕрдз ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсы. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Бузныг, Дзерассӕ, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕрдз ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсы, цалынмӕ адӕм срӕвдз уой, цалынмӕ цыдӕртӕ бакӕной. Сюжеты агъоммӕ уӕ афарстон, фӕлӕ уӕддӕр бӕлвырд дзуапп нӕ райстон. Сталбег, йер зӕгъӕм, ды дзуапп ратт се ппӕты номӕй, нӕ? Стӕй нын рӕстӕг бирӕ нал ис, уымӕн гӕсгӕ цыбыр дзуаппытӕ. Бетон къӕйтӕй нӕхӕдӕг ифтонг стӕм. Йер зӕгъӕм, Ирыстоны цы куыстуӕттӕ ис, бахъуыди, зӕгъгӕ, уӕд сӕ нӕхи бон кӕнын у, ӕви ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ регионтӕм? Нӕхи бон дӕр дзы у, фӕлӕ се ппӕтыл нӕ хӕцдзыстӕм. Уый тыххӕй мӕ куыст бирӕ ис, стӕй Мӕнӕ алы районы дӕр стыр фӕзуат ис, цӕмӕй уыцы Куыстытӕ бирӕ, нӕ? сывӕрой тыххӕй, о, ӕмӕ зын аххӕссӕн уыцы хъуыддагыл. Ӕмӕ сӕ кӕцӕй ӕрбаласут? Ис уыцы хъуыддӕгтӕ, ис мӕнӕ нӕ фарсмӕ цы регионтӕ ис, Ома уӕрӕсейаг продукци уӕддӕр, нӕ? Нӕхимӕ дӕр архайынц, мӕнӕ Беслӕн дӕр сӕ кӕнынц, фӕлӕ Рыдон дӕр дзы ис куыстуат, фӕлӕ йӕ гӕнӕнтӕ, йӕ авналӕнтӕ уыйбӕрц не сты. Ам горӕты чи кӕны, уыдон дӕр афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хӕсдзысты. Хъыгагӕн, ахӕм фарста ма ӕрдӕбон цалынмӕ сюжетмӕ кастӕн, уӕдмӕ хатыр дӕр курын, ӕвӕццӕгӕн, сылгоймаджы зондахастӕй афтӕ дзурын. Фӕлӕ нӕ алчидӕр йӕ хӕдзары цалцӕг куы фӕкӕны, уӕд иу хъуыддаг райсом йӕ кӕрӕй-кӕронмӕ бакусы. Уымӕ гӕсгӕ, йер зӕгъӕм, цӕугӕдӕттимӕ дӕр ахӕм фарста, Таймураз, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ фарста. Йер зӕгъӕм, Иу аз иу хъӕуыл биноныгӕй бакуыстам, кӕнӕ иу цӕугӕдоныл, дыккаг аз иннӕйыл. Уӕд куыст ахадгӕдӕр нӕ уаид, ӕмӕ уӕд иу азӕй иннӕ азмӕ иу хъуыддагӕй, иу хъӕуӕй ӕдыхстдӕр нӕ уаиккам? Бӕргӕ афтӕ куы уаид, фӕлӕ нӕй афтӕ гӕнӕн. Ӕгӕр стыр фӕрӕзтӕ сты. Иу фӕрӕзтӕ дӕр сын тынг бирӕ хъӕуы, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн, мын ацы хъӕу кӕныс, нӕ иннӕтӕ ныууагътай. Уӕд уыцы адӕм куыд дзурдзысты, иннӕ хъӕуты адӕм куыд Ома, ӕппӕтӕй тӕссагдӕр. Ӕппӕтӕй тӕссагдӕр та махмӕ хохы дӕттӕ кӕлынц, нӕ ӕмӕ иууылдӕр сты тӕссаг дӕттӕ. Иу айразмӕ мӕм мӕнӕ горӕтӕй уыдысты ма ӕрзилӕм дам ахӕм рӕтты ӕппӕты тӕссагдӕр чи у, зон махӕн дӕттӕ иууылдӕр сты тӕссаг. Мамӕ гӕсгӕ Уӕлладжыры комы уӕлдай. Цыбырӕй хохы дӕттӕ сты мӕ иууылдӕр сты. Кӕм цы руардзӕни мӕ цас руардзӕни, уый бӕрӕг нӕй. Ӕрдӕбон ныхасгӕнгӕ иу хъуыды айхъуыстам ӕмӕ йыл бӕстонӕй не рныхас кодтам. Алымбег. Сталбег загъта, ома иу азӕй иннӕ азмӕ кӕмдӕр дон йӕ фӕд аив ӕмӕ былгӕрӕттӕ ахӕры. Ӕмӕ уӕ афарстон, уый рагацау сбӕрӕг кӕнӕн ис, дон куыд цӕудзӕн, куыд кӕлдзӕн, уый? Ахӕм специалисттӕ нӕй? Ахӕм специалисттӕ нӕй, се мхӕмон специалисттӕ ницы базондзӕнис. Уымӕн ма бахъӕр кӕнын, дон куыд йӕхи равдисдзӕнис, цас дон уыдзӕни, куыд уыдзӕни, кӕцыджыдӕм фӕуыдзӕн, йӕ размӕ цӕудзӕни, бӕлас дӕр фӕуыдзӕни, допустим, бӕлас раласдзӕни, уый дӕр аивдзӕн иннӕрдӕм йӕ русло, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ йын рагацау бӕрӕг кӕнӕн нӕй. Ома, зӕгъӕм, цас мит ӕруарди, цас къӕвдатӕ ӕруарди, уыцы доны, цас дон ӕрӕмбырди хӕхты, уымӕ гӕсгӕ ницы бӕрӕггӕнӕнтӕ скӕнӕн ис, нӕ? Нӕй. Ӕз куыд зӕгъын, ӕз зӕгъын нӕй, зӕгъгӕ, бынтон мӕнӕ дзуапп раттӕн нӕй, афтӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ, фӕлӕ уже абон куы ркӕсай донмӕ, уӕддӕр, допустим, бӕрӕгӕй куыд загътон, сӕфы донӕй, он бӕрӕг у, что цӕуы афтӕ, ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ хӕрдзӕнис, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ ӕндӕр рӕтты Камбилеевкӕ афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, Камбилеевкӕйы бынтон афтӕ не сты хабӕрттӕ. Змейкӕ йӕ нӕ зӕгъдзӕн, Змейкӕ ӕмӕ Иран чи кӕлынц уыдонӕй. Может, нӕ республикӕйы ис ахӕм Йӕ дондзӕуӕн ын куы ссыгъдӕг кӕной йӕ раивылдтыты размӕ, уӕд ӕй сбӕрӕг кӕнӕн и алты акӕлдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕхи бар куы ракӕла, уӕд кӕцыдӕм фӕивдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Ома, уӕддӕр адӕймаджы архайд, нӕ? Иуырдыгӕй бӕстондӕрӕй куы бакусӕм, уӕд ӕрдз дӕр гыццыл мах коммӕ кӕсдзӕни. Фӕлӕ йӕхи ӕгъдауӕй куы ауадзӕм, уӕд ын мах дӕр ӕрмӕстдӕр йӕ фӕстиуджытӕ иуварс кӕндзыстӕм. Бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмбарын ӕй, ацы ныхасыл ма бирӕ аныхас кӕнӕн ис, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ма ӕмбӕлдзыстӕм, уӕлдайдӕр граждайнаг хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрцӕуынц, кӕм адӕймаджы аххосӕй, кӕм нӕ. Ӕмӕ сыл цӕмӕй фӕтых уӕм, цӕмӕй адӕм зоной, сӕхи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй та мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы арӕхдӕр дзурын. Сымахӕн та, стӕй нӕхицӕн дӕр мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй се ппӕт дӕр ӕдас уӕм ӕмӕ доны хивӕнд митӕй хъахъхъӕд уой. Нуазыны дон та се ппӕтӕн дӕр парахат куыд уа, фӕлӕ йӕ куыд хъахъхъӕнӕм ӕмӕ аргъ куыд кӕнӕм. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Нӕ программӕйы радиомӕ куыд загътон, афтӕмӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм ирон. сфӕлдыстадон хӕзнадонмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, ахӕм адӕймагыл. Музыкӕмӕ ӕмхиц чи у, музыкӕ чи уарзы, музыкӕйы зӕлтӕ удӕнцой кӕмӕн дӕттынц, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр Галаты Барисы ном у зонгӕ ӕмӕ уарзон. Абон ууыл уыдзӕн нӕ ныхас дӕр. Не студийы уазджытӕ та сты Гаглойты Лиана, филологон наукӕты кандидат ӕмӕ Галаты Аслангерийы номыл культурон фонды генералон директор. Гӕбӕраты Андрей, Галаты Аслангерийы номыл культурон фонды саразджытӕй иу ӕмӕ экономикон наукӕты кандидат, стӕй Къусраты Анатоли, Дзӕуджыхъӕуы наукон центры кадджын президент ӕмӕ математикон наукӕты доктор. Иуылдӕр алы къабӕзты кусджытӕ, фӕлӕ уӕ иу кӕны Галаты Барисмӕ уарзондзинад ӕмӕ уӕ цардвӕндӕгтӕ кӕцыдӕр рӕстӕг кӕй баиу сты, уый. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй уӕ алкӕмӕн дӕр ис цавӕрдӕр сызгъӕрин хӕзнатӕ. Кӕй кой ракӕнын уӕ фӕнды? Лиана, дӕуӕн дӕ цӕсты цӕхӕр калынц? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн райдайдзынӕн дӕуӕй. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сымах фонд удуӕлдайӕ архайы ӕмӕ уӕ фонд уымӕн арӕзт ӕрцыди, цӕмӕй фылдӕр адӕм базоной, цы бынтӕ сымбырд кодта, бахъахъхъӕдта ӕмӕ хӕзнайау хъахъхъӕдта Барис, уыдон. Ӕмӕ мӕм ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр уый кӕсы, ӕртӕккӕ ныхасы бар дӕуӕн уыдзӕн, фӕлӕ мӕнӕ граммофонӕй кӕй ныффыста, уыцы цы сӕ схонон тымбылӕгтӕ, нӕ, кӕнӕ мыдадзын сойыл фыст музыкӕ, уыдонӕй исты рабӕрӕг кодтат, афтӕ схонӕм, стӕлмац сӕ кодтат? Ну, уыцы куыст, стыр куыст бакодтам. Уый фӕдыл мӕнӕ дыууӕ азы размӕ рамбылдтам грант, президентон грант. Ӕмӕ уыйыл бакуыстам, уый уыди тынг ахсджиаг куыст, мӕ зын куыст уыдис. Фӕлӕ йӕ фӕстиуӕгӕн мӕнӕ сарӕзтам диск, нӕ рахастон, бирӕ рахастон дисктӕ дӕр. Рауагътат, нӕ? Ой, Мӕ сӕрыстыр стӕм, махӕн бантыстис рахӕссын, рахӕссын нӕ, фӕлӕ нӕма бадзурын Пушкин, Пушкины номыл иртасӕг институт, уӕртӕ Институт русской литературы Петербургы, уыдонимӕ. Уым ис фонограмм-архив. Мӕ уыдонимӕ иу мӕй фӕбадтыстӕм, иу мӕй нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх дыууӕ мӕй ӕвӕццӕгӕн уым фестӕм. Мӕ уӕддӕр нӕ бон сси, мӕ ӕуцы хъуыддаг ерын хозон уыд коммерцион рӕстӕг у. Мӕ алчидӕр бӕллы, цӕмӕй бакуса хца. Ӕмӕ уыдон афтӕ цӕмӕн, цӕмӕн хъуамӕ радтам уыцы фонограммы архивы хицӕуттӕ? Адон у доллартыл нымад цӕвӕн часы хӕзнатӕ. Мӕнӕ Казахстаны ӕрбацӕуы, мӕнӕ Узбекистаны ӕрбацӕуы, уыдон иууылдӕр доллартыл хӕнынц. Мӕ сымахӕн та афтӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, батыхстыстӕм, фӕлӕ стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ куы федтой нӕ куысты, канд уый нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Андрей Николаевич у йӕ наследник Фӕдон. Фӕдон Борис Александровичы. Фӕлӕ ноджы нӕ куысты фӕдыл. Мӕнӕ ацы чиныг куы рбахастам, мӕ сын куы равдыстам, нӕ куыст цӕуы мӕ размӕ фарн хӕссы загъдау. Уый у, цы зарджытӕ сӕмбырд кодта, уыдон Хай у копигонд фыццаг рауагъды. Фыццаг рауагъд уыди ӕхсай цыппӕрӕм азы. Мӕ евӕд уыдис тынг хъуыддаг ахсджиаг уыдис Советон Цӕдисы. Уый тыххӕй мӕ уыдис ваныл, этнографты ваныл дунеон. Мӕ уӕнгтӕн алы, алы уӕнг райста мӕнӕ куыд лӕвар ацы чиныг. Ну, ацы чиныг нӕ, фӕлӕ фыццаг хо. Ӕмӕ хирн мыхуыр кӕй рацыд фӕстӕмӕ мӕ стӕй сын ӕрхастам, цас экземпляры сын балӕвар кодтам? Фондз экземпляр. Ӕмӕ стӕй ма ноджы уыцы рӕстӕджы равдыст цыдис Мариинский театры. Уый дӕр Валерий Гергиевы фӕрцыл сарӕзтам хоммӕ. Уыдӕтты фӕдыл ма стӕй ӕртӕ миллион аргъы фыстытӕ, уыцы зарджытӕ. Ӕви, ӕви аргъы хъуыст нын радтой. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ сымах дӕр бирӕ цыдӕртӕ ӕрбахастат, ӕртӕккӕ дзы ды дӕхицӕн ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр ссардзынӕ ӕмӕ равдисдзынӕ, цалынмӕ мах мӕнӕн ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм, ды ӕппӕтӕй, дӕуӕн ӕппӕтӕй зынаргъдӕр цы у, цавӕр дзаума? О, моя сфӕлдыстады? О. Хорз, хорз фарста. Иугӕр зарджыты кой кӕнын райдыдтам, уӕд уал сфӕлдыстады. Хъуыды кӕнын алы хатт дӕр. Мӕнӕ экскурситӕ дӕр мӕм сӕуынц. Мах бакодтам музей, ӕвӕццӕгӕн чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр фехъуыстаиккой мӕ табуафси ӕрцӕут. Тынг бирӕ тыхтӕ бахарз кодтам, цӕмӕй сырӕза ацы музей. Мемориалон музей у кӕддӕриддӕр сегас ахсджиагдӕр музейты хсӕн. Мемориалон кӕд хӕссы ахӕм ном. Мӕ махӕн рауадис мемориалон. Ӕмӕ куы рбацӕуынц экскурсанттӕ, уӕд нӕ фаг кӕны рӕстӕгмӕ. Мах сарӕзтам фынтӕс тема, фынтӕс тема, цӕмӕй лӕмбынӕг алы къабазыл цы ныууагъта, цы цы сарӕзта, ацы ацы лӕг у бирӕ фӕцарди. Мӕстӕй афтӕ фӕцарди, мӕ алы секунд цыдӕр арызта мӕ арызта результативон тыхджын. Дӕуӕн дзы ӕппӕтӕй зынаргъдӕр цы у? Мӕнӕн ме ппӕт, куыд куыд уын ӕй зӕгъон? Равзарын дӕ бон нӕу, нӕ? Фыццаг, фыццаг куыд гоймаг, куыд гоймаг уый у зынаргъ, что ахӕм лӕг фӕзынд Ирыстонӕн, кӕцы нӕ кастис цыдӕр, кӕмдӕр цыдӕр нӕ цӕуы, кӕмдӕр загъд цӕуы, кӕмдӕр Уый цыдис мӕ арызта йӕ хъуыддаг, мӕ йӕ цардӕй равдыста, цас у йӕ бон адӕймагӕн. Мӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын йӕ цард ӕмӕ йе сфӕлдыстад. Мӕ абоны рӕстӕджы мах аразӕм мӕнӕ иннӕ бон изӕр йӕ гуырӕн боны фӕдыл. Йӕ гуырӕн бон мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ цӕуы хъуыддагмӕ Ирыстон хъуамӕ зона ӕртӕ, ӕртӕ ахсджиаг гуырӕнбӕттӕ. Уый Къостайы гуырӕнбон 15 октябрь, уый Галайы фырты дӕсӕм март ӕмӕ мӕнӕ Тугъанты Махарбеджы дыууын ӕвдӕм июнь. Уыдон хъуамӕ мӕнӕ куыд печат, афтӕ хъуамӕ лӕууой нӕ розы. Ӕмӕ сӕ мах дӕр арӕхдӕр парахат кӕндзыстӕм. Лиана, цалынмӕ мӕнӕ ныхас кӕндзыстӕм нӕлгоймӕгтимӕ, уӕдмӕ дӕуӕн бар ис цымыдисагдӕр ӕрмӕджытӕй иу ссарын ӕмӕ иу фӕстӕ гыццыл фӕстӕдӕр йӕ кой ракӕнын. Мӕн та ма Андрейы афӕрсын фӕнды. Ды, ӕвӕццӕгӕн, ахӕй дӕр баййӕфтай, нӕ, Аслангерийы? Ӕмӕ йер ахӕм адӕймагимӕ ныхасгӕнгӕйӕ, Ӕрдӕбон Элиана дӕр загъта, уый ницӕмӕ касти. Уый йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс ӕмӕ йыл цыдис, йӕ куыст кодта. Ды ахӕм адӕймагмӕ кӕсгӕ цӕуыл ахуыр кодтай? Ну, комкоммӕ зӕгъӕлӕг, уымӕ гӕсгӕ царды мидӕг ӕз дард, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ музыкалон хъуыддӕгты мӕ рагон рӕстӕджы ӕз дард лӕууыдтӕн, сывӕллон уыдтӕн. Ӕмӕ фӕлӕ йӕм цы федтон, уый федтон фыдӕбон. Фыдӕбон кодта, кусгӕ кодта, бӕлвыр, ӕлвырбон кодта кусгӕ. Ӕз ӕй куыд баййӕфтон, афтӕмӕй ӕз ма йӕ баййӕфтон инструментыл цӕгъдгӕ, цыдӕртӕ фысгӕ, ӕмӕ ма йӕ баййӕфтон йӕ цӕхӕрадоны кусгӕ. Уый куыста ӕмӕ мӕнӕн дӕр кусын кодта. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы комкоммӕ зӕгъон, зынгонд композитор кӕй у, зынгонд ахуыргонд адӕймаг кӕй у, гыццыл сывӕллонӕй мӕныл цы цыдис, уӕд цалынмӕ йӕ йӕ тыхы уыдис, ӕз мӕныл цыдис цас дӕс азы, дыууадӕс азы. Мӕ уыцы рӕстӕджы бирӕ ӕвӕццӕгӕн не мбӕрстон. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы уже йӕ царды кӕронмӕ куы бахӕццӕ ис, уӕд мӕнӕн ӕвӕццӕгӕн йе вӕдӕм равдӕлди ныхасгонд дӕр ӕмӕ рӕстӕг дӕр, цӕмӕй хуымӕтӕджы ныхӕстӕ кӕна. Ӕмӕ-иу мын кодта ныхӕстӕ, уӕд-иу ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕхсгӕ дӕр кодта йӕ царды фӕндаг. Махӕй нӕдӕр зыдтам, куыд уыди, фӕлӕ иугай хатт мын, о, фӕлӕ мын фенын кодта, мигӕнӕн мын фенын кодта, хӕстӕй кӕй ӕрбахаста, уый, ӕмӕ йын бӕхст кӕй уыди, уый. Ахӕм мигӕнӕн ӕм уыдис. О, ӕмӕ Антикварон уыди. Нӕ, ӕз антикваронӕй нӕ дзурын. Уый хо, фӕлӕ ӕз цӕгӕйонӕй дзурын. Винтовкӕ йӕм уыдис, афтӕ, фӕлӕ мын ӕй фенын кодта, куыд ӕй сӕрста, ӕмӕ йын куыд гыццыл сывӕллон дӕр, нӕ лӕппуйӕн уый уыдис. Цымыдис уыдис. Афтӕмӕй хъайтар уыди. О, ӕмӕ уыдӕттӕ нӕ зыдтон. Стӕй хъама мын фенын кодта, кӕцы уыдис арызт уыцы рӕстӕгон хъама. Ӕмӕ стӕй ма мын фенын кодта... Ныр уыцы дзаумӕттӕ бахъахъхъӕдтат? Уыцы дзаумӕттӕ мах нӕ бахъахъ кодтам, уымӕн ӕмӕ Хузонуты хабӕрттӕ ӕрцыдис Цхинвалы, ӕмӕ нӕдӕр уыцы хъама бахъахъ кодтам, нӕдӕр уыцы кремниаг ӕхстӕн этот бахъахъ кӕцы инкрустаци едӕй дуртӕй арӕзт уыдис алы фарсырдыгӕй ахӕм хъӕбӕр... Ӕмӕ чи балӕвар кодта? Уымӕн ӕз ницы зонын, уымӕн лӕвар кӕмӕй ӕрцыдис, фӕлӕ ма ӕз ӕй куыддӕр фехъуыстон, ну, куы нын ӕй адавтой уый фӕстӕ, уый кӕйдӕр къухы разындис, уартӕ Гуырдзыйы стыр хицӕутты къухы, мӕ йын ӕй лӕвӕрдтой, мӕ дам ӕй нӕ балхӕдта. Уӕртӕ Абашидзетӕ мӕйттӕ афтӕ фехъуыстон. Ну, чи зоны, уыцы ныхас дӕр нӕу. Бирӕ цыдӕртӕ фӕхастой. Уӕртӕ йӕ физгармон дӕр ахастой хӕдзарӕй. Мах нӕ уыдыстӕм Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, йӕ хуыздӕр миниуӕгыл та йын цы нымайыс? Йе азтӕ рацыдысты, ды дӕр дӕ кары бацыдтӕ, дӕ бон афтӕ цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕнын у. Йӕ хуыздӕр миниуӕгыл ын цы нымайыс? Алы уый, куыд ӕй зӕгъа лӕг, уый нӕ хъуыды кодта йӕ царды кӕроныл. Уый хъуыды кодта, сом цы сараза, сом цы сараза, сом цы сараза. Мӕ зӕронд лӕг уыди афтӕмӕй. Мӕ сом цы сараза, мӕ ноджы мӕм сывӕллӕттӕ дӕр цыдысты, уый ма баййӕфтон, интернаты сывӕллӕттӕ йӕм цыдысты, ахуыргӕнинӕгтӕ йӕм цыдысты, мӕ ма йӕм музыканттӕ дӕр цыдысты. Цалдӕр хъуыды кӕнынц, Ӕлборты Феликс йӕм арӕх ӕрбацыдис. Ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕндӕр чидӕр ӕрбацыдис ӕмӕ кусгӕ, кусгӕ, кусгӕ кодта уый. Уый дын йӕ ме рхъуыдытӕ, фӕлӕ... Ныртӕккӕ ахуырдзаутимӕ куыд куыста, уыцы къамтӕ дӕр равдисдзыстӕм. О, ау, ме ныр мӕн ацы къамты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ нӕ баййӕфтон. Чи зоны, цы Анатолий баййӕфта уыцы рӕстӕг, фӕлӕ нӕ... Ныртӕккӕ афӕрсдзыстӕм Анатолийы дӕр. Ӕхсӕзӕм азтӕ уыдаиккой, мӕ уый дӕр нӕ, фӕлӕ... О. Ай Хуссар Ирыстоны цы коллективтӕ сарӕзта, уыдон сты, нӕ? Уыдонӕн сӕ иу. О, хӕстӕгдӕр. Анатолий, дӕу Ирыстоны чи нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр ахӕм адӕймаг зын ссарын у, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, ӕз нӕ зыдтон, ды Галаты Барисы оркестры уӕнг кӕй уыдтӕ, уый. Мӕ мӕм йой уӕлдай цымыдисаг фӕкасти. Ома, гыццылӕй дӕр разӕнгард уыдтӕ музыкӕмӕ, ӕмхиц, нӕ? Ӕмӕ йӕ ӕз куыд фехъуыстон, куыд бакастӕн, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, афтӕмӕй-иу Барис сывӕллӕттимӕ дӕр уыцы уӕзданӕй куыста, алкӕмӕн дӕр куыддӕр хъавгӕйӕ дзырдта ӕмӕ зӕрдӕхудты ма бацӕуыны хуызы алкӕмӕн дӕр амыдта. Цӕгӕй дӕр афтӕ уыди? Ирӕй ды цавӕрӕй бахъуыды кодтай? Афтӕ уыди. Фыццаг уал мӕ фӕнды мӕнӕ Лианӕмӕ Андрейӕн раарфӕ кӕнын. Цы фӕллой кӕнынц, Галаты Барисы ном мӕ йӕ фӕллой, Галаты Барис цы фӕллой ныууагъта, уыдон цӕмӕй ирон адӕм базоной. Хӕстӕр ахсджиаг хъуыддаг у, мӕ сын арфӕ кӕнын, ноджыдӕр сын бантысӕд. Мӕнӕ ахӕм Дзӕуӕджыхъӕуы музей кӕнын хъӕуы. Галаты Барисы музей. Уый сӕ фӕнды зӕрдиагӕй ӕмӕ сын куыд куы бантысид, уый дӕр мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды. Ныр Барисы афтӕ цы хуызы федтон, уый мӕ зӕрдыл нал лӕууы. Галайы фырты фӕлгонц къамӕй зонын. Фӕлӕ ӕз интернаты куы ахуыр кодтон, уым Барис кодта хсайӕм азты райдиан, ӕвӕццӕгӕн, хъисын фӕндырӕй инструментты оркестр. Ӕмӕ уым дыууӕ азы дӕр уыдтӕн архайӕг уыцы оркестры. Ӕмӕ уӕды рӕстӕджы Барисӕн йӕ ӕнӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ скъолайӕ никуал федтон ӕз. Фӕлӕ йӕм иу цалдӕр хатт хӕдзармӕ иу бацыдыстӕм, мӕнӕ чи архайдта оркестры уыдонимӕ. Ӕмӕ мӕм ахӕм мӕ хъуыдыйы баззади афтӕ мӕ уыди тынг уӕздан адӕймаг, стӕй мах сабитӕ уыдыстӕм, мӕ сабитимӕ дзырдта тынг рӕвдаугӕ ныхас. Хер интернаты ахуыр чи кодта, уыдон уӕддӕр бинонтӕй фӕиппӕрд уӕвгӕйӕ рӕвдыдхъуаг уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ сӕм уый та ахӕм взагӕй дзырдта, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ дидинӕг хурмӕ куыд тырна, афтӕ йӕм тырныдтой. Афтӕ баззади мӕ хъуыдыйы мӕнӕн. Зӕрдӕлхӕнӕн, нӕ? Ныр ӕй чи зыдта лӕгӕй-лӕгмӕ, уыдон та зӕгъынц, зӕгъгӕ, цӕгӕй дӕр уыди тынг уӕздан адӕймаг, тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Стӕй уыди номы лӕг, зыдта йӕ ныхасӕн дӕр аргъ, йӕ хъуыддагӕн дӕр аргъ зыдта. Куыд ахуыргонд ӕмӕ куыд музыкант, афтӕмӕй та уыдис бирӕ-бирӕ зонындзинӕдты хицау. Ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ уыдысты арф, алывырсыгон. Афтӕ зӕгъынц, чи йӕ зыдта, уыдон. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг сымах фӕнд кӕнут саразын сфӕлдыстадон изӕр, адӕмы базонгӕ кӕнын канд йӕ музыкалон бынтимӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ къамты ӕмӕ алыхуызон чингуыты хуызы йӕ цардимӕ дӕр. Кӕм уыдзӕн ӕмӕ йӕ куыд фӕнд кӕнут саразын? Фылдӕр ргом сӕм раздахдзыстут? Национ библиотекӕйы вӕртӕ Куцоевы уынгыл. Мӕ уыдзӕн ӕртӕ сахатыл иннӕбон дыууын цыппӕрӕм мартъи. Фӕндыди нӕ дыууын дыууын дыккаг сарӕзта ковидхӕмӕ зӕронд стилмӕ гӕсгӕ дыууын дыккагмӕ цӕуы. Фӕлӕ нӕ рауади, мӕ ницы кӕны, дыууӕ бон дӕр ницы кӕны, уадзмӕ. Абон у дыууын дыккаг. Абон, абон, абон. Ӕмӕ абон нӕ уазджытӕ дӕр уымӕн стут. Абон. Мӕ тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрбацӕуой, мӕ феной, цы хуызӕн стыр бынтӕ баззадис. Мӕ уый у куыддӕр ну ахӕм амонд мӕ нӕ зонын, уыцы музей кӕм и арӕзт, йӕ хӕдзары, йӕ разӕй дзӕбӕх сыхӕгты тынг ӕввахс уыдысты Галатимӕ, уыдон Уалыты Саренч. Мӕ сӕ хӕдзар ныппырх и бынтон. Ам дӕр Галаевы хӕдзары дӕр уыдис снаряд бахаудис, фӕлӕ уым бынтон ныппырх и. Мӕ хӕви куыддӕр уыд, йӕхӕдӕг цы риӕфта, мӕнӕ дын фыццаг дунеон хӕст, мӕнӕ дын кӕм нӕ рахау-бахау кодта, ахӕм нӕ уыди, Бакуйы куыста, Петербургы уыдис, Минводты капельмейстерӕй куыста. Афтӕ хъизӕмӕртты бирӕ рейӕфта, фӕлӕ баззадис, йӕ архив баззади, тынг стыр архив. Мӕ бузныг мӕнӕ Анатолийӕн уый мбары, мбары мӕ бӕллицтӕ. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй адӕм ӕрбацӕуой, феной мӕ, сӕхӕдӕг банкъарой мӕ зӕгъой, хай хай афтӕ уадзӕн нӕй. Ай хъӕуы сывӕрын равдыстыты, цӕмӕй мӕнӕ Фатима, вот сымахмӕ портрет сарӕзта мӕнмӕ диссаг цы кӕсы. Алцыдӕр мӕм кӕсы диссаг. Ацы чиныг саразын 40 азы фӕцис ӕмӕ ацы чиныг сарӕзтаид. Мӕ Нӕхъӕн Ирыстон фӕцыди, нӕ, видын фӕсусте, байхъусте, расшифровка сарӕзте, йӕ ныффыс нотатӕй. Уе стыр, уи уи хъайтардзинад. Мӕ иннӕтӕ Фатима. Фатима ерын дӕр бирӕтӕ мӕхи сӕйзагджан мах сарӕзтам фестиваль Фатимайы тыххӕй. Мӕ алы районы равдыстам, алы районы. Ӕмӕ цалдӕр хатт ӕвдыстой, уал хатт Андрей Николаевич дӕр мын дзуры, нӕ дам фӕллайы адӕймаг кӕсынӕй. Мӕ махмӕ баззадис фыстӕджытӕ режиссерӕй Валишвилийӕ. Мӕ уый фыссы амӕн Вида музыкайы фӕрсы. Вида музыка сарӕзта мӕ хасы кинонывтӕм, сӕры мӕ цӕуы дунейы экрантыл. Мӕ Галаевы фӕрсы стӕй паддзахады равдыстой, мӕ стӕй паддзахад базыдта, сиу ирон музыка, мӕ ирон аивад. Мӕ ӕрмӕст ӕви тыххӕй хъӕуы саразын музей дӕр, мӕ цырт дӕр, мӕ уынг дӕр, мӕ академи дӕр. Уый махмӕ уыдысты Петербургӕй институт истории ис ахӕм. Мӕ мӕнӕ рахастон иу чиныг, мӕ хом дӕр фысти. Профессор мын балӕвар кодта ацы чиныг фольклористика, зӕгъгӕ. Мӕ уый фыссы мӕнӕ с глубоким уважением в знак высочайшего уважения к великому музыканту, одному из основателей классиков отечественной этномузыкологии, соратника великого Гиппиуса Галаева. Уый рмӕст мӕнӕ ацы къабазы тыххӕй нӕ, мӕ ӕз та журын мӕнӕ бын Фатима нӕ фыццаг киноныв. Куыд алывӕрсыг уыди Мӕнӕ бын чи рбацӕудзӕнис, иннӕ бон уыдонӕн равдисдзыстӕм ӕрмӕджытӕ, стыр уникалон ӕрмӕджытӕ куыд сарӕзтой фыццаг музыкалон драма Нарты Батрадз. Мӕ худум видер мӕ нывты вынын, мӕ нӕхъӕн залкъома уа, мӕ ауцы спектаклы журджыстӕм. Уый тыххӕй мӕ алы ном кӕцы разурджен, мӕ чи архайдта, уыцы спектаклы уыдон сты стъалытӕ. Мӕ йӕхӕдӕг Галаев, дирижер, уыцы рӕстӕджы дыккаг аз. Еды хӕсты хӕсты хӕст цӕуы, мӕ адон та агурынц, цы сывӕрой, мӕ адӕмы зӕрдӕтӕ фелхӕной, мӕ сӕ сет Ома, кӕной. цыфӕнды зын рӕстӕг дӕр архайдта, цӕмӕй музыкӕ дуне кӕна рӕсугъддӕр, сыгъдӕгдӕр ӕмӕ ӕмӕ иугӕр ууыл архайдта, уӕд ма мӕ цы фӕрсын фӕнды, Андрей, ӕвӕццӕгӕн дӕу. Ныртӕккӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бирӕ музыкалон ахуыргӕнӕндӕттӕ ис, колледжтӕ дӕр, училищӕтӕ дӕр. Ӕмӕ иугӕр ис ахӕм ӕмзӕххон, нӕ? Хуыцау зӕхмӕ 100 азы иу хатт кӕй рарвиты, ахӕмтӕ. Уӕд, зӕгъӕм, сымах ахуыргӕнӕндӕттыл фӕнд кӕнут ӕрзилын ӕмӕ ӕрыгон специалисттимӕ ныхас кӕнын ӕмӕ уыдоны зонгӕ кӕнын нӕ хӕзнатимӕ. Андрей. Нӕ мӕнгӕй, хо. Сӕрмагонд хъуыддаг ӕви у? Сӕрмагонд хъуыддаг уымӕн ӕмӕ нӕ карӕнтӕм уый ӕвӕццӕгӕнӕй зонынц, фӕлӕ фӕлтӕр уый сӕрмагонд ӕви у, фӕлтӕр базона. Сӕ ахуыргӕнджытӕ базоной ӕмӕ стӕй сӕ ахуыргӕнинӕгтӕн бацамоной дарддӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы, мӕ куыд хъуыды кодтам, афтӕмӕй музыкалон ӕмӕ цыдӕриддӕр сты республикӕйы музыкалон ахуыргӕнӕндӕттӕ, уыдонӕн дӕр фӕсидтыстӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой ацы мадзалмӕ ӕмӕ уым хайад райсой. Фӕлӕ хибарӕй сыл нӕ зилдзыстут, нӕ? Мах хибарӕй куыд хъуамӕ фӕзилӕм алы ахуыргӕнӕндоны, бӕргӕ, фӕлӕ сӕхӕдӕг уӕлӕ Мӕ гӕсгӕ уӕд биноныгдӕрӕй рауайдзӕн бӕстондӕр ныхас. Уый фаг нӕу. Уый тыххӕй хатӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой ахуыргӕнджытӕ. Ахуыргӕнджытӕ. Сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ. Сӕмӕ уыдон базоной, мӕ стӕй уже ӕрбакӕной сӕ ахуыргӕнинӕгты. Ныр ӕй мӕнӕ Лиана раст загъта, дыууӕ азы размӕ Фатимӕ юбилей куы уыди, Ӕхсӕвы уӕд фӕзылдыстӕм цӕгӕйдӕр ӕнӕхъӕн районтыл, ӕнӕхъӕн районты республикӕйы дӕр, Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр, алы ран, Беслӕны, Алагиры, алы ран, иу дӕр дзы нӕ баззадис. Ногирӕй зӕгъай мӕ уӕдӕй ӕмӕ Цхинвалы дӕр цалдӕр ран, горӕты дӕр, университеты дӕр цалдӕр, иу дӕс, ӕвӕццӕгӕн, дӕс ӕмбырды скодтам. Афтӕмӕй мӕ ныр, ну, ххуыс кӕн, ххуыс дӕр хъӕуы. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ацы хъуыддаг йӕ бӕрзонддзинады бамбарой, сӕхӕдӕг дӕр хайад райсой. Сӕхӕдӕг куы сцымыдис уой, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕндзысты. Сымах дзырдтат, цы у алцӕмӕй дӕр, куыд ӕй зӕгъӕм, вазыгджындӕр нӕ, цы ныууагъта, уый. Уымӕ алкӕмӕй дӕр вазыгджын мӕнӕ мӕнӕ хай мӕнӕ хай у, фонограф кӕй фыста, уый. Ды кӕмӕй дзурыс, дыл мыдадзыл арӕзт чи у, ӕви. Ӕмӕ уымӕн, уый ма дзы ис иу 100 бӕрц ма нӕм ис махмӕ. Пушкинский хӕдзары дзы ис фылдӕр, фӕлӕ махмӕ ма дзы иу сӕдӕйы бӕрц ис. Ӕмӕ нӕ хӕлынц рӕстӕгимӕ? Хӕлынц. Хӕлынц. Хӕлынц мӕ марды рцыддӕр ӕви хӕлгӕ кӕй кӕнынц ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ сӕ рӕстӕг нын куыд вӕййы, афтӕ сыл архайӕм, фӕлӕ зынтӕй, зынтӕй, зынтӕй. Нӕ, ну цифрӕмӕ хаст сты. Йӕ цӕй мидӕг зоныс, иу хатӕй куы азилай, уӕдӕй узи хӕры, уымӕн мӕ мыдаз нӕу. Мел дыккагӕй сужин куы расӕуы, уӕд уый уже едӕй кӕны халы ӕмӕ уыцы хъӕлӕс нал фехъусдзынӕ. Ӕмӕ ныр ныры рӕстӕджы ис ахӕм аппараттӕ, кӕцыйӕ судзинӕй нӕ исынц, фӕлӕ электронон едӕй лазерӕй змӕлын кӕнынц, фӕлӕ мӕ уыдон дӕр хъуыддӕгтӕ сты. Ахуырдзауты кой куы скодтон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Анатолий мемӕ сразы уыдзӕн. Цас, цыфӕнды наукӕ куы райсӕм, уӕддӕр нӕ, цас фылдӕр ӕрыгӕттӕн бацамонай, цас фылдӕр фӕсивӕды сцымыдис кӕнай, уыйбӕрц дарддӕр цӕудзӕн ӕрхъуыдыдзинады ном дӕр, йӕ ахуыргӕнӕджы ном дӕр, стӕй йӕ саразӕджы ном дӕр. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр уымӕ гӕсгӕ афарстон, фӕнд кӕнут ахуыргӕнӕндӕттыл зилын, зӕгъгӕ. Стӕй ма, чи зоны, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн уыцы хъӕппӕрис. Йе афтӕ загътат, ома цалдӕр хъӕуыл ӕрзылдыстӕм, иу дӕсы онг уыдысты. Ӕмӕ йе зӕгъӕм мӕнӕ Анатолимӕ ахӕм фарста. Куыд дӕм кӕсы, куы саразиккам Ер ис ӕфсӕддон-патриотон хъомылады нысаниуӕгимӕ ахӕм уырсагауӕй зӕгъдзынӕн передвижной кӕнӕ мобильный пункттӕ, нӕ? Ахӕм цӕлхытыл чи тулх цӕуы, ахӕм музей. Ер зӕгъӕм, цыбыр экспозици афтӕ куы скӕнӕм Галаты Барисы тыххӕй, уӕд уый хуыздӕр, хуыздӕрырдӕм сахадид сывӕллӕтты хъомыладыл. Ӕмӕ афтӕ зил иу районӕй иннӕ районмӕ. Куыд дӕм кӕсы, Анатолий? Тынг хорз мӕм кӕсы иу цы хъуыды. Иу цы хъуыды, ноджы бирӕ цыдӕртӕ бафтауӕн и. Ма афтӕ хъӕуи, хъӕуи разил-базилгӕнгӕ хъуыддаг нӕ, уый паддзахады хъуыддаг у, хицауады хъуыддаг у. Ӕмӕ йӕ цӕмӕй кӕронмӕ бамбарӕм, иу мӕнӕ Лиана цы ныхас райдыдта, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды бафтауын. Хер Нарты кадджытӕ куы нӕ уаиккой, уӕд мах суаиккам. Ӕмӕ Нарты кадджытӕ кӕй сты, уый у ахӕм ахӕм диссаг. Уый ахӕм диссаг у, ӕмӕ дыууынӕм азты, ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азты куы нӕ фӕцӕрдӕг уыдаиккой ӕмӕ ӕмбырдгонд куы нӕ ӕрцыдаиккой, уӕд мӕнӕ кадӕггӕнджытӕ чи уыдысты, кадӕггӕнджытӕ, таурӕгъгӕнджытӕ, уыдон ма арӕх уыдысты, фӕлӕ уыдон дуг ахицӕн ис ӕмӕ нал сты. Хеуӕд, зӕгъгӕ, нӕ фӕцӕрдӕг сты нӕ, нӕ уӕды кусджытӕ, аивады кусджытӕ мӕ сӕ не рӕмбырд кодтой, уӕд абон махӕн нарт кадджытӕ нӕ уаиккой. Нӕдӕр нӕм ирон зарджытӕ уыдаиккой. Фӕлӕу, фӕлӕу, ӕз дӕр уый зӕгъинаг дӕн. Уӕдӕ ирон музыкалон фольклор та, мӕнӕ ирон зарджытӕ уыцы ӕмбырдгӕнджытӕ цы бакуыстой, уый Галаты Барис бакуыста иунӕгӕй. Ӕмӕ иу хӕзнадон. Дӕлӕ ирон адӕмон сфӕлдыстад, нӕ Нарты кадджытӕ, уыдон фыстгонд кӕй ӕрцыдысты, уыдон дӕлӕ нӕ институты гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты архивы хӕзнадон, ирон культурӕйы хӕзнадон. Ӕмӕ иннӕ хӕзнадон та у мӕнӕ дӕлӕ цыдӕр диссагӕн хӕлд чи не рцыд, иу хӕдзары баззадысты. Иу нӕмыгыл куы сӕмбӕлдаид рӕстмӕ нӕмыг, уӕд уыцы хӕдзары басыгъдаиккой, уым ницуал дзы баззадаид. Ӕмӕ сын мӕнӕ уый тыххӕй бузныг зӕгъын, мӕ сӕ уый тыххӕй арфӕ кӕнын. Гайддӕр ма сӕ уырдыгӕй рухсмӕ равдыстой. Ӕмӕ уымӕн стыр диссагы нысаниуӕг. Ноджыдӕр ма уыцы абарындзинад. Уӕдӕ Нарты кадджытӕ куы фесӕфтаиккой, уӕдӕ ирон адӕмон аргъӕуттӕ куы фесӕфтаиккой, уыдон фыст куы нӕ ӕрцыдаиккой, сӕ абон кӕцӕй ӕрхастаиккам. Ӕмӕ уыдаиккам бирӕ мӕгуырдӕр. Мӕйӕй дӕр ахӕм хъӕздыгдзинад, уый ахӕм хӕзна у, ӕмӕ фонд кӕй скодтой, уый дӕр хорз хъуыддаг у, кӕй архайынц, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ уый хӕрз чысыл у, мӕнӕ Мӕцъисӕй хӕцын цы хъуыддаджы хъӕуы, хиуыл мӕлдзыгы хӕст. Афтӕ Тынг раст Ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ хицауады хъомысад куы нӕ фӕкӕса, уӕд Емӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм абоны программӕмӕ дӕр адӕм цымыдисӕй кӕй бакастысты. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм музыкӕ иртасӕг, аивад иртасджытӕ иууылдӕр уӕ фарсмӕ кӕй ӕрлӕудзысты. Мӕ зӕрдӕ дарын, бирӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй ӕрбацӕудзӕн уӕ фембӕлдмӕ, уӕ равдыстмӕ ӕмӕ бирӕ фӕлтӕртӕн ма Галаты Барисы ном сомыгӕнӕгау кӕй уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ уӕ афишӕтыл дӕр афтӕ фысти, ӕртӕккӕ не рхъуыды кӕндзынӕн, кумир Остинской молодежи. Ӕмӕ уый кӕд уыди ӕвдайӕм, ӕстайӕм, ӕхсайӕм азты, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй сымахмӕ уыйбӕрц тых, хъару разына, цӕмӕй осетинская молодежь, кумир осетинской молодежи ныры дуджы дӕр зӕгъын куыд уа, ӕмӕ ныры фӕсивӕдӕн дӕр Галаты Барисы ном уарзон, зонгӕ куыд уа, ӕмӕ йӕ уыдон дӕр дарддӕр рӕсугъдӕй куыд хӕссой. Сымахӕн та бузныг, ацы хӕзнатӕ кӕй хъахъхъӕнут ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ кӕй хӕссут ӕмӕ нын рӕсугъд хабӕрттӕ йӕ царды, йӕ музыкалон ӕвӕрӕнтӕ рӕсугъд хабӕрттӕ кӕй кӕнут ӕмӕ музыкӕйы рӕсугъддзинад дарддӕр кӕй хӕссут, уый тыххӕй. Стыр бузныг уын. Бузныг. Ол нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕрмӕстдӕр ма зӕгъдзынӕн иу хъуыддаг. Иннӕ бон нӕ национ Чиныгдоны уыдзӕн равдыст ӕмӕ уӕ алкӕй бон дӕр у ӕрбацӕуын ӕмӕ Галаты Барисы тыххӕй фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр базонын. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй тынг цымыдисаг уыдзӕн. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр.